Dokter lagi mengoperasi, toh? Mengoperasi dottoro'e, narapi loro, operasi tak boleh ditinggalkan, tak usah tinggalkan operasinya. Nanti kau dapat asar jamak kasran kalau kerjanya memang seperti itu. Makanya agamata, orang yang mengoperasi gitu, ini jiwa. Makanya dibolehkan menjamak sholatnya kalau seorang dokter lagi kerja operasi. Narapi loro, dia selesai. Ya, ko selesai bahaya, terancamnya. Jangan tinggalkan, selesaikan itu. Kalau dapat asar, silakan duhur, asar, namanya jamak takhir. Ijama i loroi, okko asara, ijama jamak takhir asar. Itu sih kita perkirakan, makanya ko jama matu i narapi asara, narapi loroi, jama je loroi, ala toni asara, jamak takdim asara. Mangotoki, dapatki jalan tol, narapi loro, macet. Boleh jamak kalau keadaannya seperti itu. Meloki lepa, dena cocok, tol. Itu macet i. Mau tu tol, bisa tol macet. Terus ada yang seperti itu bilang ini. Kamu tak makan jadi pura makkoi. Iko engka tau makkeda marejji sempajangnge. Tabe, tena sempajangnge marejji, teppe tak manipi. Iko teppe nipi na toppoki kuttu. Gaga. Labe i. Jadi sempajatta, saya selalu ingatkan di mana-mana. Makin banyak sujudta, semakin banyak syukurta kepada Allah. Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak syukur, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan. Siapa yang bilang? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utamba pulani dalle'na. "Wa la in kafartum," nike nigi-nigi massakkarangi. Warengngi pakkita, de napake massempajang. Warengngi disinga, de napake massempajang. Warengngi aga senna dalle, de napake massempajang. Pada akhirnya nanti di akhirat, "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Upasipulung ko matu dalam keadaan buta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Engka maneng mukisi pada nawareng umur malampe, makkotoro pemeng tubu majjappa, sehingga engka siki nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrongnge, deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah saudara kita Samsul. Mudah-mudahan ahadirikatta manettu to pada millau doangengngi almarhum. Mammagi-magi newiringngi asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Makkotoro pemeng salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Iyaro amatianna tassiddi ata, pura manenni nacata Puang Allah Ta'ala. De'gaga atanna Puang Allah Ta'ala napalabe tuo mannennungeng, sangadinna musti engka manengngi lisu ri pammasena. Na iyaro yasengnge amateang bukan berakhir segalanya. Tapi mati itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya. Sebab perjalanan kita ini tidak jauh beda dengan anak sekolah. Kita itu punya hidup ada fasenya. Ya, seperti anak sekolah menre kelas siddi, 1 tahun kemudian menre kelas 2, menre kelas 3. Kita juga hidup tak seperti itu, punya fase. Fase pertama di alam arwah. Sininna nyawae pura napancaji Puang Allah Ta'ala sisemmi. Tidak lama kemudian, yakko engka na seddi makkunrai ro mattampu monro dara, 120 wenninna tampu'na, maka Allah pindahkan ruh itu masuk ke perutnya ibu itu. Maka dia pindah namanya alam rahim. Alam kasih sayang. Okkoi lalengnge manremi bawang indo'e, minummi bawang indo'e, Puang Allah Ta'ala maneng maturui. Suhunya, kebutuhannya, degaga irisengi, diko melo pikkiriki sini tu, deni rita. Macongkilang maga, deni rita. Di sinilah Allah memperlihatkan kekuasaannya. Jadi, yakko 120 wenninna, berarti kurang lebih 4 puleng. Berarti kalau kurang lebih 4 puleng, berarti melo 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta tuoki. Nasaba manyawani, ya, sudah ditiupkan ruh. Jadi kurang lebih ki 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta, yakko melo ipunawa-nawai, yakko to lisu lo bolae matu, nayurungi darong, aja mo na sijang, sitengnga jammo. Patamaki dorongnge nappa itongko. Ai manessa mateki. Bali tu manyawa. Tapi iya kuasanna Puang Allah Ta'ala segalanya dia atur itu. Ih, narapi wettunna. Ih, kurang lebih 9 uleng iya maluru'e. Nah, secara umum begitu. Iya. Engka siru pinessa'na ro tanra-tanra nabbereang Puang Allah Ta'ala makkeda, "Hi, macawe no tu." Kurang lebih 9 bulan ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya tu passuki pole wettanna indo'ta, degami secedde mua." Ye? Natu maderri ko engka tau, depa nasiaga waramparanna naliwe cigau'na, pa. Nallupai kapang wettunna jaji. Iya ko engka tau depa nasiaga tanrena jambatanna, sembarang mi napodangngi te, dakku takkalupi ji wettunna jaji. Na degaga isseng, mallojo-lojoki. Mallojo-lojo mato ko koe. Siapa tau lengi bahasa Pinrangna? Apa iya ko Soppeng mallusu-lusu. Nah, ko idi Massepe mallojo-lojo. Nah, degaga. Kita itu hanya bisa mengeyak dan menetek, Bapak Ibu. Degaga isseng. Indo'ta mana pagguruki mabbaju, na to macca mabbaju. Alena pagguruki makkeda mamma. Padahal makan. Ennung, minum. Alena pagguruki makkoro matu berubah-berubah sih. Itu luar biasa sini tomatoa malebbiking ki hadiri. Mega agguru wedding yalo ke, makkeda Anda lahir ini siapa yang keluarkan? Allah. Makanya de naweddikki takkalupai idi rupa tau, ko to mabbicara aja to de yallupai ro mappasanre ko Puangnge. Woi, cabana tania sanro ya anu labe, ih. Nah, ini keliru ini. Pammasena Puangnge, ya anu kasi baraka-barakaki, alhamdulillah. Tuh, ku makkedaki, cabana tania sanro ya anu labe, ih. Itu sudah musyrik. Agi-agi sini tomatoa to mabbicara usahakan tuli mappasanreki ko Puangnge. Magamu tu daleta, alhamdulillah. Tuh. Kamu siala pangalli, alhamdulillah. Tuli to sukkuru je mo cedde mi. Tuh. Ko tahu ko cedde maddereki. Koe napana cedde berarti pura mo tu mega. Ini kadang muncul. Nah, jadi degaga sini tomatoa malebbiking ki hadiri, kita keluar tu issenna mana Puang Allah Ta'ala. Salah satu bukti. Engka nengka iyaro bali bolaku, kineddingengngi benena. Pappammula ele lettu lebu kesso. Na iya menre, iya masseppu. Iya menre, iya majjappi wae. Ko pura sijappi wae, ipinungeng sero to melo e mana. Narapi lebu kesso, depa najaji nanae. Engka lo bolae makkedai, "Loki gere mitetai pata." Ka mage nasa kajero na depa namelo jaji peccu e. Ka aga na dia tussengi makkuitu. Ake lagi orang ki. Kede lomoki mitai-tai. Aku makkedaki lomoki mitai-tai, lomo katua mitai-tai. Lettu ka koro e katuangenni kasi. Luar biasa tu perjuanganna makkunrai, Pak, ko memeng mana. Ai. Loka mite makkeda kai. Nulle depa najaji lettu tette sera matu ko wenni tu. Iya ko narapi baja ne najaji bawa lo rumah sakit. Makkeda iya natu jaji. Sampai besok belum lahir. Nah, bawa rumah sakit. Narapi giliranna melo operasi jam-jam 12 siang. Makkedai dottoro'e, "Tapassadiani anutta, mecawe'ni giliranna operasi." Nappa melo isorong, jaji nanae, peccu'i. Jadi saya bilang apa? Iya sebenarnya ini jawabanna Puang Allah Ta'ala lo ridi maneng. Makkeda aga? Kede wettunna ko bolata makko bateta makkuraga, tapi de napelo Puang Allah Ta'ala. Siagaki seppungi, siagaki jappi, de napelo Puangnge. Malaki tindakan selanjutnya makkeda melo operasi, de to napelo Puangnge. Nale pallawangenna napajaji. Artinya apa? Kenroki pikira-kira de to melo mainge. Kita tidak mau sadar. Ternyata Puang Allah Ta'ala passuki pole wettanna indo'ta, degaga misa cedde muaje degaga. Itu. Nah, jadi sebenarnya sintu matobbing itu, degaga lalenna sebenarnya agamata itu napagguruki aja lalo gaga kongka lebbi-lebbi aja je mutalliwe-liwe. De'pa nasiaga dalle'na, nallupaini sappe sendero mapeddi. Maybe mappabbutti nappa nobbi, anu bisa penne. Itu mina bisa penne. Ini kan muncul, Pak. Maderri to tu engka tau yaseng, engka mutu ko makkeda, engka lebbi-lebbi nappa macigo. Iya mana iko degaga maka-maka na melo macigo, wah, lebbi topa ye. Maka burung degaga maka-maka, ah, bahaya tu ye. Itu. Kenapa kita sampaikan seperti ini? Niga maneng missengka ri pallawangetta weddingngi tasadari aleta makkeda ini. Makkutungeng apa dia? Iya ko engka tau turi naseng bawang alena maloppo, ai suro lo makkapala. Makkeda mana ka makkapala? Ko makkapala sure tudang ko tujunna ke kacana. Nappa ko luttu ri kapala sure cua-cua maga je loppomu tu icua ri yawa gare. Lah, bola loppo makku biccu. Saya baru kemarin malam dari Merauke memberikan hikmah. Ih, cua, Kak. Wih, biccu tu mi apa ni? Di kampung mappada mi seddingi. Ai, degaga lalenna to melo mabburru-burru. Degaga lalenna to melo magasenna mabbangka-bangka, degaga siaga toba teta. Itu. Makanya justru sini tu mau bikin kayak diri. Ini engka lebbi-lebbi naringi Puang Allah Ta'ala, syukur baraja ki ri Puang, alhamdulillah. Iya najallo Puang engka lebbi-lebbi, maka ewaini ro kasi dega maka-maka. Gitu. Sappi setta dega maka-maka, sappo dega pangelli werretta lo, pangelli werre. Aja mampurangngi, nampurang. Itu mi rumah galak e pala. Sedding aja gaco cilaka ka iya ustaz ka magi naselesi kutu na itu nagawa. Nampurangngi di. Gimana tak keburu-buru manengngi, Pak. Iya, tena ko bawa pomu ko kampung ku foto, Pak, biasa turun tu makku, Pak. Nggotai lima-lima mana? Bahaya. Itu. Nah, seterusnya mau hadis itu untuk bikin kita. Jadi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setelah itu kita keluar, fase selanjutnya adalah fase ketiga. Jadi alam arwah masuk ke alam rahim, fase kedua, keluar kita ke bumi ini namanya alam syahadah. Yasengnge alam syahadah, alam persaksian. Onrong mappesabbiang maneng sininna gau'ta. De'ga yaseng makkacubburu sesena Puang Allah Ta'ala. De'gaga. Mo musukku ni seppuangnge, makanya Puang Allah Ta'ala narampai ri lalenna Korangnge, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nennigi-nigi mappagau anu madeceng, namo mani simperre kama-kama, nawale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennigi-nigi tau mappagau anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, namo mani simpada simperre kama-kama, nawale Puang Allah Ta'ala. De'gaga, mope ko jago musubbu-subbui, bisa saja semua orang tidak tahu, tapi ingat, Allah pasti tahu. De'gaga makkacubbu. Makanya hati-hati, Bos sekalian, tabe pada lisu manengngi matu paressai jama-jamatta, assappa-sappa dalletta, apa nasoti maneng tu pake, nalanggola nenyi. Mo seratu pangelli de'ga misseng, naisseng Puangnge. Ih, nakurangi mitiri'na. Tamaka melli, tamaka pasae. Tappa engka kasi tomatoa pabbalu sala, masih to nyawa mitai. Anu ni, sempo nasa salaku na. Nakatani cupu. Kai, terina pale siola. Nallupe mani apoppangi ola'na. Lakkung kamu perba ilala tellu. Cinga naseng mappija ero na. Napodang kasi mappija ero na. Kak mana kata pija naseng cedde mina isaro ko dinakua. Oh, ternyata engka mo nasaro cedde mi. Iko nalanggai mega. Itu kan makkoro bahasana, makkeda cedde mi saro ko de nakkuaro, berarti iya ko de nalanggai cedde mi, apa ko ilanggai mega nasaro. Coba bayangkan, Bos sekalian. Ya, nalanggai ola'na, napija ero sala ko nitiri'na. Coba gare wabiang lagi tu mammetere. Tassiddi mo senti takurangi ko mammetere ki 100 pangelli, 1 metere na tau itala. To, aja ni tarekeng siddi, ka ko siddi to 1 senti. Ko 100 pangelli berarti 1 metere tala. Iyanaro tala tapanreangngi anakta, aja tamacai ko mappanga-panga teko ko sikolangngi. Apa anu panga-panga panreangngi. Manre jalangkote lima dua mi nawaja. Isenni pulangi manessa dena poto anakku iya, degaga manana, cucu ni de megaga manana, tapi de musedding ale itu kalau minno ka itu bukan hanya menipu, Bapak, itu pancuri itu. Iya matoga pancuri matoga koe. Itu mi ada ibu-ibu datang di pesantren, kasih pindah anaknya. Mau kasih pindah anakku, Ustaz, dari pesantren situ ke pesantren ta. Kenapa kasih pindah? Kayak ya susu tadi sana anakku, Ustaz. Ilipa'na susu to, aku makkutukkui. Tapi makkeda meni, oh, makkutukkui, kak makkutukkui. Itu penyakitnya pesantren. Apalagi ko tassiddi kamar ta 20 sibawa. Oh, rawan itu Bapak Ibu. Makkeda mani ibu, berarti engka tu palo ko pesantren ka engka apa engka tadde. Makkeda sero ibu, ipagguru gana minna ustaz, ka wi mana ka kurtapa? Engka ga ustaz mi pagguru na guru na minnau. De'gaga, mapi na mega panga, ada panga mi tu tamu makega. Makkeda ibu pole nrekang pekko yaseng. Ana panga mi tu tamu anakku ina tu na maderri ka tau mega de nisseng alena minnau. Lo galungnge na passolo we na bali ko balunna de na podang pancuri to itu. Maka makkeda-kadang itu segera paressa jama-jamatta. Memang hidup ini kita itu orang Islam yang beriman, dunia ini seperti tahanan. Kita tidak bebas. Tidak sama mereka-mereka ini. Semaunya mau berbuat apa, kenapa? Memang diberikan kebebasan. Silakan bebas. Tapi berapa lama kau bisa bebas? To sukkuru ko 70 to payulle tuo ko lino. Alena almarhum kurang lebih 50. Ih, ko 50 to umurna sisala tellu ma. Saya umurku 47 tahun. Matappa muki ga? Umurku 47, saya kelahiran 1977. Coba sini teman-teman bikin ki hadir. Berapa lama kita bisa hidup? To sukkuru ko rapi 70. Na iyaro ko tollo mattaksiat. Ai, iya mega 70 melo yawa makega. Jarang itu dapat 70 ke atas, aja mena 80-na, lebbi-lebbi 90-na, aja mena 100. Balala. Jadi, idi ko kapala pitu ko pakanja-kanjaki pengattata. Bettuanna lebbi meko pabbitauki. Itu. Daripada de' to mitau. Ya, apa tu ko to mitau mo, ya lamo sarale kai tongang apa ajiru. Tu matiang mana baja. Na iya makkukkuwe samanna irimo menitai. Sojoko, labas. Te. Nah, yang menjadi persoalan, magi nakko engka tau mate adakan takziah? Kan begitu sekarang pertanyaannya. Magi narekko engka tau mate, magi adakan takziah? Makkeda iyaro takziah tujuanna iparingngerangi tau, makkeda itu to mate, de' namate matteru tauwe. Kan begitu. Supaya juga diingatkan untuk didoakan. Magi ni elo doang to matewe. Ka de' nulle melo doang, jadi elo doang mani. Oke. Ya. Yang kedua, magi elo doang to matewe. Alamu ada Cina itu mate masa-masa mani. Macam mana mate masa-masa maki deh. Ini kan memang elo doang ki. Degaga. Yang kedua, magi elo doang to matewe. Ka de' pernah lettu. Belum pi sampai. Kalau ada yang mengatakan tidak boleh mendoakan orang yang meninggal dunia, keliru besar itu. Na de'pa gaga to tama suruga makkukkuwe de' gaga apa? Itu engka mappodangngi appona. Ada mi nene' nak di suruga. Makan buah apel. Makkeda appona, belum pi je ada orang masuk surga, nabilang ustaz. Di mana semua sekarang? Dia di alam barzah, menunggu. Apa ditunggu? Ditunggu datangnya dunia kiamat. De'pa gaga to tama suruga, Bu. De'pa gaga to tama neraka, de'pa gaga. Semua menunggu, mulai dari Nabi Adam itu sampai sekarang ini belum ada. Makanya ini tuh yang pengen ke hubunganna tau tuo melo doang itu matena. Itu. Nah, makanya coba buka hadis itu, Pak sekalian. "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu." Nakko mate ana' eppona Adam, mappettuni makkamala. Kan? Pajani massempajang, pajani massekke, pajani maga. Makanya wedding mopa tarima amala pole ko tau tuewe. Termasuk apa? Doakan, sedekahkan, bacakan Quran, insya Allah. Ya. Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan itu boleh. Ibnul Qayyim, Imam Syafi'i, boleh baca Quran. Niatkan pahalanya pada orang yang meninggal dunia. Minimal suratul Fatihah. Ya. Jamaah takziah dirahmati Allah, sining tomatoa malebbi engka hadir. Makkukkuwe Bapak Ibu yang hadir. Iya ko isseng mua aleta makkeda iya mate tokka matu, tasarai menni aleta. Tasarai menni aleta. Akamma tarunangi paddimonritta na de'ga malaki sara meloki maga. Itu. Irnongeng mani hanata massidekkangngi na natoppoi keddi pikko di carana. Makeddi. Masih tu mia sidekka, sidekka to mati idi lagi taggenna. Amma tajirre nasamo ammakku. Begitu, Bos, kan? Bapakta nasanamo bapakku. Coba. Jadi na pada rugi-rugi pas kan ko makkuni mulelekna. Jadi makkukkuwe tasarai menni aleta. Termasuk tu isara alewe makkeda, iya ko engka dalle-dalle tasidekka menni aleta. Ya. Sidekka menni. Iya ko mega barang paratta. Tala memenni ko tekkedai, memenna male tawaku, Nak. Dewa bagian manengngi, wala menni tawaku. Pekko yaseng kae de, iya ko mate ka bae sangidi mallupai ammaka, iya poko wala menni tawaku. Mallupai ka de, mallupai ka taroni. Jaji wala menni tawaku. Meka massumbang ko masigi, meka massumbang ko pesantren, wala menni tawaku. Aja kamma tabbagiang manengngi lokko anakta, na to mateki takkalupa manengngi, adena ga pada-pada cilakangngi di pa idi manrasa-rasaiwi. Itu. Punna kallolo to makkalawa sappa dalle iyewe, sipulung makega, magi na to mate, degaga iduppa ko sarimunri, de naga pada-pada rujang luppu to makega. Iya. Rugi loppoki. Sejak kaloloki anak dara ki pasipulungi ro labangnge fotoe dan sebagainya. Sisikku fotona. Dende makkali mana ko dibutting. Tapi begitu dia meninggal, nauzubillah min zalik, degaga. Nasaba maga? Natarung menjadi perhiasan. Degaga nakkeda lemmenni tawana alena sidekkangi, degaga. Pada akhirnya apa? Nallagemi paddimonritta. Nauzubillah min zalik. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengkati. Kita lanjut lagi Bapak Ibu yang hadir. Jadi okko lino iye adalah alam syahadah, onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta, sempajatta, kega niangka. Bapak Ibu, paressa manengngi sempajatta. Kega niangka sempajatta makkukkuewe. Iyako sebatas makkukkuewe engka mopa de nagenna lima wettu, tabe, takkuraga lalo pagenna lima wettu. Pamega tu rupanna sempajang. Engka tau wita massempajang ciceng siminggu, satu kali tujuh asenna. Juma bawang, lotomi matinro. Engka kamu kuli matinro, mana kuli maccurita. Ai. Iya, itu tu makkoro, Bu. Lo majjuma, lo maccurita. Menre pakkatobai, maccurita mopi. Makanya ko engka bapak pole makkatobba, tatana-tanaiwi. Itu makkatobba, turia mua tu. Ni tau sa, mo tu. Hai, ni tau. Ko tu pole masih tu bicu-bicu tau. Ya. Aga nabaca, turia mua tu macam-macam ni. Iya, naro macam-macam ni, bisa aga macam-macam ni. Turia mua tu. Ai, matinroi. Apa makkami turun rai tatinro te ku jumai. Iya. Coba. Itu bukti bahwa ada setan di masjid. Ya, makanya kalau saya khutbah Jumat itu, Pak, iyaro perhatikannya kira-kira 10 tahun yang lalu, iya ko tu menre makkatobba, iyaro pabbangnge to, ketu pabbangnge. Pabbang kedua e. Gili jolo ko jamaah e. Nabaca ro makkeda, "Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari," narekko tetto menre'ni pakkatobbae ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," ajaki nengka mabbicara, "wa may yatakallam faqad laga," nigi-nigi mabbicara majeppu maggau sia-siai, "wa man laga fala jum'ata lahu," nigi-nigi tau maggau sia-sia degaga jumana lolongeng essoewe. Nappa gili bang. To, menre'ni, nappa bang, makkukkuewe de'ni gaga witero. Siaga masigi, saya hari Jumat yang kemarin lusa, saya khutbah di Masjid Raya Merauke. Degaga iyaro. Degaga, kau ternyata di sini pun juga sudah tidak ada. Makanya ko makkatobba ka, saya seringkali jadikan mukaddimah itu. Iya. Ko menre'ni pakkatobba ri mimbara'e, aja naga maccurita. Engka lalo masigi, menre'ni makkatobba, mappasilolongeng dui bendaharae. Tabe, ko engka makkoro pahentikan itu, degaga talolongeng. Iya. Iya, na menre na pakkatobba, aktivitas dihentikan. Celengan kalau perlu, nggak usah lagi jalan. Saya sering sampaikan ini. Oh, paringerrangi, Pak, to. Meloki pagau beri ini, dia terbeli kali dia, Pak, to. Dia cocok, dia podaki. Menyisik kuku saja ketika khatib sudah di mimbar, itu sudah pelanggaran. Apalagi kalau sampai, ya, siapa sumbangan tamu, engka ki makkatobba, Pak. Apa sih lu di bandara, ya? Saya minta maaf ini. Ya, syukurki, Pak, na kau polaki. Kata tu, cacca ki pulang ko, ya. Kalalo kampong lo pulang kali, ko loki maccarama kursa, sinar na puji, teta pulang, ya, ko aja mau bika. Ayas. Aku miga moto mau bika kuri. Biasa makkeda ro puji timpudangi tekko. Kuni kudina cocok ku iro melo pudangi. Iya, nacaccir tapi iya paro cocok ni pada dena cocok lah itu tersangi aja tu bi kalau kutu itu mau puji puji make iya nang puji-puji itu mau. Saya minta maaf Bapak Ibu sini teman-teman lebih ke hadir. Itu. Jadi kadang kata makkatobba tau, tania aja anak-anak tau loppo. Katu masigo pole, Pak, menre na makkatobba, silampu api ro mimbara'e sibawa pintunna. Okkoro yolona pintue mappelo, nappa nita ka, Ka'bah. Pada ero bawang, okkoro ki. Mappelo. Contohnya, saudara. Makkajumai, makkatobba jumaki, wai. Ketu masigi pole makkatobba. Mende mi makkatobba, turing kaki kena. Oh. Iya, gili si jamaah nuri. Gili si. Iya, ko mita siki mabbicara tu. Oh. Gili si tau. Pura ka makkatobba. Udah sampai Jumat padang panitia laku. Aga jiru maka. Oh. Makkaliru anu sas jendelae. Tomatoa na tungkang itu pakai ka mandi ka mamparangi. Nasaturi makkoro sa ku Juma'i, nanu pakkeda, gili, napoji ku gili maneng tauwe. Dan saya tidak perlu sebutkan di mana itu, Bapak Sekalian. Jelasnya kejadiannya di Kabupaten Sidrap, kampungku matu. Tomatoa, kala, ka makkoro boleh na. Itu dia kalau nisse makkeda itu majjuma, Bapak Sekalian. Itu kewajiban. Pakkatobba Juma itu, Bapak Sekalian, itu masuk bagian dua rakaat. Iya. Ini tapi sini teman-teman lebih keke hati. Ya toh? Nah. Selanjutnya. Jadi, okkolini lisu kapeng makkeda okkolini alam persaksian onrong mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Iko sempajatta kegani angka. Ko engka makkeda siminggu tabe milo dampeng maraja. Tomatokki, saudara-saudaraku, ya, anak muda-muda sini tomatokki. Iya ko ha sampai hari ini dia pernah genna lima tabe. Takkurege lalo millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya napagenne sempajatta wekka lima. Bettuanna rini petunjuk. Ina de nagenna lima salai. Salai. Apalagi ko dia sempajang. Makkeda gurutta, ko engka tau muruntu baja sangadie, namo luttu ri langi'e, jokka ri yase'na uwaiye, moro bara api, de nassempajang, aja lalo muengkalinga bacana. Engkana makkeda, "Gurutta, jago je ro, moro bara api, jokka yase'na uwai." Naseng mope ko jagona teko de nassempajang, itu kerjasama dengan asy-syaitan. Ini saya minta maaf. Pangka tongatto tu jago maccurita sempajang, de nassempajang. De nassempajang. Katona sacica macenga ya cica cuku na jaji stas, anakku dia cuku dia cenga na jaji ya. Kedepi kuasa katana mitu di meboi. Iya. Katoro pura mobbika. Kakawani, pada curita ji. Mita mabiccu ka kapang. Kaga kere Bapak Haji naseng. Mika tenaiki. Ka aga naseng dimo ka makkutana. Ka bang kutana mukki. Kede kege dia sessempajang. Iya mita pala kutana. Kege dia sessempajang, adakku jolo idi makkutana, de katissengi meki mappasicoco. Nakkeda, ya meka mappasicoco kapa, ya mogaro wissengi tu tisseng. Jadi makkedaka, aga tisseng idi, taponi gere, aga tosi ya sessempajang menuru idi. Makkeda risengnge sempajang, di wissengnge iya pada elona pabbaju pute. Iko to lalo ko bungkai akkakkai naja na macarepa ero pakeang putewe. Lakku sikoani garo tisseng, makkeda sikoani madakku, memang tu tu meo podakki. Tapa makkeda, oh, pada mero pale pendapa'e, dakku pada-pada mui, iyami adakku engka to wisseng kali. Iya ko oli bawa dega ese'na de to ka bubuanna. Lemmuki ga manre nyawata kuling digesa na saddeana cocok na. Itu sikong kesa diga olina sama cari pedino dia na kage. Makkututu na kukung kata mega curita diga pangkaukang. Dia na kalau bika munri na. Mega tu makko jago mau cerita sopanya, tapi la ilaha illallah. Saya minta maaf ini. Di mana si selaku ke hadir, tabe. Sempajang tali suki parisa jolo. Pak, begitu keadaan sempajangi, siaga ganna parentana Puang Allah Ta'ala, puasa, sekke, haji, aga senna, sempajang, semanna gampang, na gampang-gampang te sempajang. Jamena ko tu botting. Hei. Ya. Itu, Ibu Aji, Ibu Aji. Biasa paling. Tak dampai, Kak. Aji metukka usah sia, massempajang muka aja, kan aku idi. Ya tu ni orang makan naik. Itu terkadang mau biang aja tu sempajang na nenengi beddakna. Kak bini je, sempajang puji nasa. Ah, ya pasti itu. Baca pasti. La ilaha illallah. Bahaya. Lisuki paressa pada tai. Anak-anakta, aja na bangaleta idi ibu-ibu e taparessa. Anak-anakta magamu sempajang. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu, keluargamu. Coba. Dua pakkutana. Dirimu, keluargamu. Tania bawang ini suruh Puang Allah Ta'ala. Bettuanna nangi magi napasianre Puang Allah Ta'ala dirimu, keluargamu, karena keluarga bagian tanggung jawabta nanti sarimunri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manengi tapertanggungjawabkan matu sininna tampi. Manyameng tu yengkalinga 10 anakna. Ko massempajang maneng, ko de ampuru. Susah ampuru. Bu. Ya, jauh tu silakke tetap bola makku. Apa tu itu ko maceko lakke nakkeda ampuru. Kena selaki ampuru. Iya. Mace lakkena. Maddi ampuru e. De nametta noi sianyamemmui pi. Makkeda bali bolana lisu ampuru e. Kena sing ampuru lisu. De nametta la mattampu mani abinena. Makkeda bali bolana apa tampu ampuru e. Tabe bu ai ko macidi ko laki tajemmu tali uli sembarang tapulang. Wih, macidi laki sembarang pulang. Ih, orang tua bangka. Jangan begitu. Sempat saya, Bu, ditelepon Ustaz, loki jolo, mita, permasalahan sibawa keluarga. Makasih, kata loki jolo, Ustaz, kalau sembarang je napulang kasih. Itu selalu bilang, orang tua bangka digangka na digagu na. Saya bilang, jangan ki bahasa begitu, Bu. Aja kamma pura toni tapura sembarang kasi lakketta ni semana tau sipuji muki matu kede alani orang tua bangka. Engka miro naseng orang tua bangka mupa nyameng-nyameng. Apalagi ko na makkeda ampuru. Napuji betul boleh ampuru naseng. Ampuru lisu. Aja. Ini pembelajaran besar buat kita sih untuk utama bikin kayak jadi. Makanya ya kongka anakta nadi nassempajang. Ah, kita kira ke bembe biasa rampi. Iya nengka bembe makkajamang ri bunga-bunga, niga te talo-talo. Tadi itu bembe. Toga to dini semak bembe. Iperba bembe dini jampang, te. Iya rumah la ditantang ri punna bembe. Makkuturu matu seri munri, anakta ditanya, "Siapa punya anak ini?" Makanya Gurutta Zainuddin MZ almarhum selalu dia tekankan, tidak sedikit orang tua tak jadi masuk surga, terhalang masuk surga. Kenapa? Lalai dari amanahnya. Apa itu? Anaknya tidak ada yang sholat. Nauzubillah. Coba. Ya, ini sudah aja na bang aleta turusu. Pakatutu tomatoa, alena bang nurusu. Ah, sempajang ambo, massempajang indo, degaga anakna massempajang. Ih, engka turu wita massempajang bene, de nassempajang lakkai. Massempajang anakna. Engka to wita, de nassempajang ambo, de nassempajang indo, massempajang anakna. Wih. Littui. Eh? Maka sempajammu bapakta? Nase, de, Ustaz. Ih, kan? Emmakta? Nase, de tu. Ih, mape napatamaki pesantren? Makkeda amboku, Ustaz, tabbuluna iya, aja de maccunrurai. Wah, lenne to paja to matoji. Napakkeda naseng amboku, aja de maccunrurai, nak tabbuluna iya. Wih, to matoa pagabalone. Ih, engka tosi di bola dega massempajang, kapa maneng. Indo, ambo, anak, degaga. Nauzubillah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini menjadi pembelajaran buat kita. Lisu ki polisi, Pak. Aleta jolo magani sempajatta. Bahkan kalau bisa, insya Allah, Anda ingin mendapatkan keberkahan dunia yang lebih banyak, perbanyak sujud. Iya, saya bukan mengatakan saya ahli ibadah. Coba perbanyak sujud. Kalau sampai hari ini sempajang lima waktu tak makanja nih, coba tambah ki dengan sholat-sholat sunat. Kalau belum peki bisa sholat tahajud, witri na jolo tajama. Iya, ko mareddi tajama ko bolata, ko masigi, pura massempajang isya, sholat sunat ba'diyah, toh? Dua rakaat. Setelah itu, amba toni witri tellung rakaat. Iya, toh? Iya, ko matakko ki, sirakana tala. Hei, sirakang witri, sholli sunat al witri, rakaatan lillahi ta'ala. Sirakang. Saya sesirakang. Iya mo jitu poi tapalui. Iya nanu aku tana, kega, kega sirakang. Sisa sujud. Hah, nang kata massempajang sisa sujud. Kanya kita lo gimana kata massempajang sisa sujud. Ya? Hah? Kian siraka, Bu? Ah, satu kali ruku. Ruku. Ruku mi tu yassempajang ko sempajangngi. Makanya ko engka tu massempajang silalona, "Hei, hei, halo, halo." Kelingnya? Dia keling kamu? Ya, ko pura kita kagak, Allahu Akbar. Tappa ruku imang, acconi ruku, asal tetapi mete ruku, de dianggap kita terlambat kalau rakaat pertama. Mulai tabaca Fatihah. Itu masih Allahu Akbar. Tabaca Allahu Akbar, acconi ruku, aja tabaca Fatihah. Selama Anda mendapati orang ruku, maka dianggap tidak terlambat kalau itu rakaat pertama. Iya, niko sih takabbere, Allahu Akbar, sujud kita gue, aja na teruku, atteruni sujud, berarti dianggap terlambat karena tidak mendapati orang ruku. Weh, kasih salah paham. Nasedde ya Allah, kuan di Jumat subuh. Kerimaki nasemana ke tellu raka massempajang tellu raka subuh. Asa sujud tilawah tauwe. Sujud na naddeke nasemana ka sempajang subuh nasa tellu raka. Makkeda ro bandara elo ki jolo pallampu iya ustaz. Ka mati nasa dena namelo gare masigi e, Pak. Nasa tellu raka subuh. Wenni Jumat. Engka kapodang ke daya saja tellu raka. Asa de naruku teko pertama, terus sujud, makanya dikatakan sujud tilawah. Itu. Nah. Jadi ko mattagangi tauwe, silota takabbir Allahu Akbar, tama ketemang Allah sujud, atteruni sujud. Aja taroko, berarti terlambat ki. Engka to ita, oi nalellungi. Jadi sujud tauwe roko alena, tokkong tauwe nappa alena sujud, adaku de natu massabbo mabbangka ko. De nassabui mabbangkai. Tidak begitu, harus ikuti imam. Sampai dia beri salam, saya terlambat, tak tettonni malai tambai. Engka to maderri, pura meni beri salam namainga. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kode. Nanti pe massabbo aja di kode. Matteru tettu pe. Ah, boleh. Kung kita peringerai gitu, atau ni tettu pe takabbere, tambai wi ciddi ko ciddi meni ukuranna. Itu agamata, Pak, makanja sini tu bikin hadir. Yang penting meloki magguru to. Nah, ini ko makuttuki magguru, makuttu toni lo merengkalinga. Itu namanya merengkalinga sana, cinta dengan ilmu. Ih, dia gak pusat itu, pusat itu. Ini penting. Nah, seterusnya, sempajang witri seumpamanya, de patule matahajud witri itu na jolo. Ah, duha e ko ele, apalagi di ibu monro bolata lui, makanja kesempatan besar. Assempajang duhaki. Ko melo lo lakketta makkalawa, lade-ladengi madecengi jolo, panre madeceng-decengi, pijokangi ladang, anre nambona, anre nambona. Ko de tanre tidak mungkin basi deppena, silengang mitu tu, Pak, tapadami gari lakketta. Silengang mitu itu kutu mana ko kamu kutu datu. Mana aku makan aling-aling maluppu mati. Sapireng bemur sisa iku mani. Ah, bini amundri, maksudnya ada bemur. HP we je pasolang, ke gitu, HP we solang itu mungkin. Tuli anak itu taro tanre anak nasolangi HP, wih, enak kita ni alat tu itu motor nasolangi HP mungkin. Iya. Betul, ini jampangi laki engka kepala desa ku Pinrang aja lupa berarti. Ke dirampe-rampe cek desa situ, abini, kak mage sedih ini jadi jampangi lah. Kayak ini jadi urusuki, kak mage gara-gara HP. Itu Facebook, Facebook, Facebook. Coba, Pak. Mangke tania tuda-tudangi cinampe, manre, pura manre meni lo, jokka manu. Yang tarai massu, to. Yang tara massu, maddale, Khadijah. Betul, hati-hati di jalan. Khadijah. Ko gilinni mecawa lakketta, itu mecawa tu, nah. Selamakki denga. Manyameng tu seddi ko to giling macawaki, weh, nyameng tu seddi. Mula ko macai, antu macawa, macawa, jukka. Ini ranga risang itu, Muhammad. Di patu makkalawa taparis. Naciri toni, yang giling, giling, jukka no. Saya, dia Pak Guru ki buta aja, saya minta maaf ya. Saya coba-coba mikir, ternyata ada saya baca itu, seorang pakar psikologis dari Malaysia namanya Fadilah Hamzah, Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, maka dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Siaga meni monro ko 90%? 10 meni. Labe i lakkaitta, iya patettama bola ko cappu leppe pole ko pakkitatta. Tillau doang passalama kasi atammu, Puang. Engka itu kasi. Tabe, doa istri itu, Bu, matareng natarima tu Puang Allah Ta'ala, paddoangenna benewe iya mello doang lakkaina. Coba, lettosi tu, itosi ko tomatoae, matareng tosi tu paddoangenna tomatoa, iya mello doangi wijanna. Nilai maggi nello doangeng maja, apalagi nello doangeng madeceng, matareng tu natarima Puangnge. Magi, degaga pallawangenna Puangnge sibawa tomatoa itu, narekko tomatoa mello doangi wijanna. Nah, kita ini istri, perannya luar biasa terhadap suami. Makanya ko jokka lakkaitta, jangan biarkan saja pergi tidak dibantu dengan doa. Tabe. Doa itu, bos, kena bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala, barakka'na isengnge paddoang napitang langsung ni Puang, napada melo maneng te maddoang. Siapa aja te maddoang? Tapi de napitangngi Puang Allah Ta'ala, bahkan ada yang tidak, seakan-akan tidak merasakan bahwa itulah berkahnya doa. Contoh, mega tau mate ni ambo'na, mate indo'na, menre dalle'na. Wah, naseng alena jago. Saya bilang, biasa yang begini, begini aja takkalupa. Wedding jaji paddoanna mopa indo'ta iya tu, nappai natarima Puang Allah Ta'ala. Itu penting. Sekali doa orang tua itu jauh lebih hebat daripada doa seorang anak sampai 1000 kali sekalipun. Coba. Makanya di tadi temi jauh, malah biasa ko dapat makanya, namo puraki napabbotting indo'ta, mo puraki napallakkai indo'ta, iya ko engka parellu mawerre, podangngi tomatoatta suro melo doangki. Iya. Iya ko engka tau to mopi tomatoanna, pada ini turunna Puang Mallinota itu. Makanya iya ko engka mi yelling, engka mi pagau, coba doakan. Saya, Pak, kalau setiap mau berangkat jalan, apalagi kalau jauh-jauh, iya, saya harus singgah dulu sama orang tua. Izin, meka jokka doi, kendoi nak. Waktu saya berangkat ke Maroke, wih, mabela tu nak. Kalitutuki na, salamaki na, aringerraki ko Puang Allah Ta'ala. Tu riolo, masussa, meka mitaki massu jokka nak. Lappapi pole ko pakkitanna ro nappa tama bola. Coba ya kali orang tua. Dan saya juga ketika orang tua mengatakan, "Salamaki nak, insya Allah," mata dasa dialek jokka. Walaupun saya berangkat sendiri, Pak. Manyameng seddi jokka pas kita. Iya ko makkeda mi tomatoae, tennapodo na, insya Allah. Ah, matedde seddi kami. Makkotoro ko engka agaga miyelli, meki melli bola, meki melli oto, podangngi tomatoatta, salama kamupi tapodangngi. Telo doang ka, Mak, tennapodo kasi alenga lomo-lomo pong melli oto, meka melli bola. Iya nakkeda mo tomatoa, insya Allah nak, tennapodo hatu, akkarennuki. Makkotoro ko engka melaui. Apa sama ki tomatoa, salama kamupi tomatoatta. Saya tahun 98 mau berangkat jadi TKI ke Arab Saudi dulu. Pole na mangurus okko Juppandang, tinggal menunggu panggilan, silakan Bapak kembali. Isuni jolo naseng lo massiping. Tinggal menunggu panggilan. Sekalina lisu ka, makkeda mi tomatoae, aja na mulo jolo nak. Lah, manaka? Tacanga lao naseddi aja mulo. Aja mulo. Purani maneng yurusu ani, nakkeda namo purana aja na talau, dengkalingaki naseng. Pada waktu itu saya langsung terdiam dan tidak bisa berangkat. Ternyata berapa hari kemudian, kocak i TKI Arab Saudi. Itu tomatoa luar biasa. Ih, apalagi ko tomatoa makanja ibadahna. Oh, insya Allah bawa biang hati. Ih, jadi sukkuruki di pangke mo tomatoa tajagai madeceng, panyameng-nyameng memeng ni. Bahagiakan dia. Makanya saya minta maaf, saya bukan menggurui. Sebelum tidur, jangan tidur sebelum mendoakan. Orang tua dulu kau doakan. Iya, tomatoa aja telo doakan. Kalau Anda ingin rasakan, insya Allah silakan mulai sebentar. Jangan tidur sebelum berdoa dan orang tua dulu didoakan. Dia Pak Guru, "Ya Allah, bahagiakan orang tuaku, ya Allah. Berikan umur yang panjang dan penuh berkah, ya Allah. Wafatkanlah dia dalam keadaan husnul khatimah." Ya, mau rubat telu tapau. Wafatkan dia dalam keadaan husnul khatimah. Itu. Apa degaga jaminan makkeda, "Ih, kamu ke tomatoa kasi matu mati," degaga jaminan, Pak. Engka lalo tau menerima biang hadir, malasi nono, makkalisu-lisu maneng pole maka bela, lettu, wih, madising, sekalinna madde maneng, anak mate i monri. Coba. Kalaupun ini bawa biang hadir terjadi, pemanya deni di tomatoa, taroni kasi dewi di tomatoaku, yang penting husnul khatimah. Ini penting, Pak. Doakan orang tua ta itu. Siaga tau tu berita melo doang dibanding alena. Malah biasa puna wana maka, iyaro tomatoa ko melo doang. Nulle kapang di 90% anakna miji bale lo doang desa kada ki wettu lo doang alena. Tapaccurita mega. Coba. Ini penting. Jadi, oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke kembali kepada persoalan sempajatta kembali saya sampaikan. Supaya ki, apa iya ko jangankan makkeda mati, Pak. To malasani bawa na de nulle sukkui sempajang. Te? Maga perlu nasaba sibuk mi nasaba lino de nasempajang, nauzubillah min zalik. Apa degaga tu lalenna tau de nasempajang. Malasa sekalipun tidak boleh, harus sholat. Bagaimana kalau saya sakit? Kalau sakit tidak bisa ki berdiri, coba duduk. Tidak bisa ki duduk, baring ki. Toh, kamu nyameng, Pak. Agamata, menreki Jupandang, marejji jama-jamangnge, narapi loro ko Berru, ala toni assara'e, itu kanja'na. Itu. Yalani ko umpamanya ko maccoki ko masigi massempajang loro, maccoki patanrakang. Pura bere selleng soroki idi. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sianrakata, dua rakana tala assara. Iyaro yaseng jama kasarang karena dalam keadaan musafir. Iya tomi naweddingngi jama sempajangnge, iya ko isalai kampongnge lebbipi 80 kilo. Itu aturannya itu. Hah, kami kan Jupandang. Lettu Berru massempajang loro. Lettu ni sera. Lettu Sikinangi Makassar, sempajang ribi. Harus toni sae. Sampai tiga malam pun bisa kerja. Ikanja'na agamata. Iyami akko de tasibawa tekko masigi e, siddiki rombongan leppo masigi e, dua na loro tala, dua to nassara. Ikanja'na, iya riaseng jama kasra. Te. Dokter lagi mengoperasi, toh? Mengoperasi dokter e, narapi loro. Operasi tak boleh ditinggalkan. Tak usah tinggalkan operasinya. Nanti kau dapat asar jama kasra kalau kerjanya memang seperti itu. Kanja'na agamata. Orang yang mengoperasi gitu, ini jiwa. Makanya dibolehkan menjama sholatnya kalau seorang dokter lagi kerja operasi. Narapi lo, depa selesai. Ya, ko selesai bahaya, terancam. Jangan tinggalkan, selesaikan itu. Kalau dapat asar, silakan duhur, asar, namanya jama takhir. Ijama iloroi okko asara, ijama jama takhir asar. Itu sih kita perkirakan, makanya ko jama matu i narapi asara, narapi loroi, jama je loroi, ala toni asara, jama takdim asara. Mangotoki, dapatki jalan tol, narapi loro, macet. Boleh jama kalau keadaannya seperti itu. Meloki lepa, lina cocok tol. Itu macet i. Mau tuh tol, dia bisa tol macet. Terus ini seperti itu bilang ini. Kamu tak makan jadi pura makkoi. Iko engka tau makkeda marejji sempajangnge. Tabe, tena sempajangnge marejji, teppe tak manipi. Iko teppe nipi na toppoki kuttu. Labe i. Jadi sempajang teh, saya selalu ingatkan di mana-mana. Ya. Jadi ko umpamanya, alhamdulillah, sempajang witri, sempajang duha, soroni nangnge tama laleng, massempajang duha, idi benewe doanrekang, telo doangenni yolo lakkaita, telo doangeng toni aleta, insyaallah Anda akan rasakan berkahnya dalam hidup ini. Semakin banyak sujud Bapak Ibu, tabe, semakin banyak sujudta, semakin banyak syukurta kepada Allah. Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak syukur, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan. Siapa yang bilang? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utamba pulani dalle'na. "Wa la in kafartum," nigi-nigi massakkarangi. Warengngi pakkita, de napake massempajang. Warengngi disinga, de napake massempajang. Warengngi angkasanna dalle, de napake massempajang. Pada akhirnya nanti di akhirat, "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Upasipulung ko matu dalam keadaan buta. Hati-hati. Yang tidak sholat itu, Bu, orang yang tidak laksanakan sholat itu dikumpulkan nanti di akhirat dalam keadaan buta. Maksud di koto buta. Okko lagi lino, Bu, koto buta, kokko lino ki buta, kamu sappi setta anu reta appo tau direnreki, itu Bu, ko bessa-bessa ki, ko paccecereng, diga renrekko. Pola memang ni. Ku seri monri niga me renrekki degaga. Tiga situlu-tulu seri monri matu degaga. Koto buta. Magi ni pabuta, we, Puang, magi tapabuta ka, namakkita ka biasa. Makkero pengaduan na Quran. Ya Allah, kenapa kau dibutakan? Dulu saya itu tidak buta. Dulu itu saya melihat. Maka jawaban Allah mengatakan, kau betul dulu melihat, tapi kau tak melihat nikmatku. Siaga dalle warekko de mitai. Warekko disinga dega mita, warekko dalle dega mita, warekko ada pangkat dega mita. Lebbi ko pubuta siso ko pak demi tu dega mita. Dibutakan oleh Allah. Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Nauzubillah. Jangan kami te ko tu buta ko sari monri matu. Iya, deka ita jembatan Siratal Mustaqim deni rita. Mallalagi matai ko allo siddi pui pitu sejembatan Siratal Mustaqim. Ini pasti. Ya. Engka dena mateppe, peri iwonni. Engka maka digagai. Kemanessa. Tuh. Kata tu makko rupa. Iya, niga mitai. Biasa. Iya. Pole ko ga naseng, pole ko ga. Napodangnga seppole ko ga, Ustaz. Ka magi na seppole ko ga mate curita suruga. Ada ko aga pale baja, nasara baja, aku pole ko ga raba. Maka raba baja. Nah, kan ko tanggal Senin, Selasa, Rabu. Ka ketu kekurangan maka fi dunya wal akhirah. Engka lino, engka akhirat. Kalau makan ka makko, ya, Ustaz. Coba. Makanya, Pak sekalian, tidak sembarangan orang itu bisa mengimani apa yang mestinya diimani. Orang yang mengimani apa yang diperintahkan oleh Allah itu adalah orang pilihan, Pak. Syukur itu kong kemakan. Mata si tahu tapang kesedih lo tak kami tu melo meringkali. Narapi tu sempajang, masaraki ko itu massempajang. Bahkan ko narapi tu dia ngaji masigi, masaraki magi dia ngaji masigi. Taparake madeceng itu, teppe luar biasa itu, Pak. Iya. Moto kita nggak benni, tappa iri, irita tu tappa jangan cerita. Astagfirullah, itu kaji ala subuh ini. Wih, itu alhamdulillah. Teh? Iya. Tenang ini ke, wih, astagfirullah, itu pakai putih bang, tappa iru di sisi ini pasang pajak Pak biri jamaah. Ya, pokok papa saya, papa satu om itu bani ngerra. Ini matinro kamu gak ada lapangan di baja. Kami itu tu pasang batu lurus. Jadi, masui mattarawe tauwe. Ramalangi, masu mattarawe, masu pattarawe. Male-male ni reke pattarawe, imangnge mani masu jokka-jokka. Engka tau mattajeng oto. Siddi raki lambace. Makkeda Pak Imang, "Weh, itu." Nasaga ji naseng ambo'na, Pak, terlambat mutu, laban ji kapang otona iyani. Makkeda Pak Imang, "He, keme lao?" Itu mi jolo pasapa. "He, nape pura mattarawe tau?" Wih, de naseng wiwa lanynya nyali dulu, Mak. Aka makko tu ko, oh, lino, lino bawang. Di mi terus sempajang, digajang ko bolana. Pura mattarawe ti nasi pura masuk pejang subuh. Masalah laba ni oto, laba ni oto. Kini mata jang oto, imang ngero kasi langsung cerita nggak besoknya. Coba mana kita taro sabab mana kan nasi. Kiji milau tu nasi tumi jolo pasal apa laba di kapang oto. Hei, napi pura di mattarawe, lui mak di, di kasi. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat. Alena almarhum Yewe tentunya ada anaknya, ya. Anaknya minta tolong, jangan ki lupa orang tua tai. Walaupun dia bapak tak, tesengeng makkeda jama-jamana bapak ini memang tidak sama kerjanya bapak, tapi ibu dengan ibu, tapi luar biasa juga itu. Iya ko iruntuk ko televisi, Pak, marik mangissa gaba, massuruk karuba, mattaneng ko galungnge, tiri pusat, itulah bapak. Luar biasa. Ko ambo'ku ya biasa, Pak. Ko nacurita ko kasi poli mabbana sewe, tenapa tu nak lempa si, siko nasaka nawena tu mangissa, mangissa barang. Yakka waja cuy. Subhanallah. Aja nabawa rejjinna indo tatita, tapi ingarang-ngarang te kasi rejjinna ambo. Intinya apa? Makanya dalam Al-Quran itu kedua orang tua. Jangan tinggalkan, jangan lupakan, doakan terus. Setiap selesai Anda sholat, ya, usahakan berdoa. Sebelum tidur, doakan dia. Yang kedua, sedekahkan. Saya di mana-mana tak, saya selalu sampaikan di akhir ini, sedekahkan orang tua tak. Ke mana pun kita pergi, engka masigi tenre leppang, usahakan bersedekah, niatkan 50% untuk orang tuata. Di asal engka masigi tenre leppang, umpamanya leppakki ko Berru, leppakki Getteme, leppakki massempajang, to meneng madde, usahakan sedekah dulu baru tinggalkan masjid. Karena de' nirisseng makkeda, leppangi mopa ga iye masigi bae sangadi na to mati. Tabbuluki leppang, tamaki sidekka. Selama nonrete masigi massempajang, selama itu pahalanya mengalir sama kita, selama itu juga mengalir ke orang tuata, nasaba taniakan 50%. Lebih hebat lagi, siagi-siagi masigi tonre massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kesempatan. Makanya sidekka ki aja temengngi massidekka masjid. Tania itu degaga to bangkeruk gara-gara sidekka, degaga. Degaga. Insya Allah. Selalu ki yakin. Saya bukan mengatakan saya ahli sedekah, tapi insya Allah berusaha selalu siap memberi. Ko cedde-cedde tu ne beri apa itu yasengnge mabbere, Bu, de na mega padalle na tau ya. Ya. De na mega pa tu, pangka tu biasa pura makkeda maje de mabbere-bere sai. To mesagene meti dalle na mabbere dakutania, to melo e. Mo mega ko cie. Mo cedde ko melo e, kan begitu. Makanya sedekah yang paling afdal, ya, adalah ketika sedekah itu kita butuh, lantas kita pun juga rela memberikan. Itu passidekka lebih hebat. Engka tingkatan-tingkatan itu passidekka. Ada orang nanti memberi ketika orang minta, kan begitu. Ada juga orang memberi tanpa minta, tapi dia peka. Itu, magi itu sapo. Jadi, naji itu memang ada, jadi paji gaga. Kepekaannya itu, de tu nakkadalinga. Tapa makkeda, mau meliwer, mau meliwer, kayak tadi tala. Dia pernah kadalinga, itu kepekaan kedua namanya. Tapi ada yang paling hebat, ketika orang ini umpamanya lolongi werre tu, lolongi werre ko kantoro. Tappa engka te bali bolana, ki itu pole sappo, ki itu pole ji male werre kali, iya naji kasi idi, naji pegi paramenta ji. Tapi ko yasa de, de gaga kasi idi tawata. Wih, taroni sappo, lolong pole. Oh, atau apa ini sisa? Bagi dua, lolong ni sappo. Wih, kanja apa ko makke. Iya ni yaseng passidekka di dalam yaseng. Kenapa? Dia pun butuh, tapi dia juga rela memberikan. Kenapa? Selalu yakin bahwa saya memberikan sekian akan Allah ganti 10 kali lipat. Aja makkeda, "Lotokko." Jadi jika tawate ke, niga suruko. Apa ini sianggotaki? La ilaha illallah. Yareggi nabawassi aga-aga, lessi napolangke, kede engka mala werre apa mapeddi to sikolanya lui, maceta itu. Magi wisseng maneng ibu makkero laporan tekko iya, jadi wisseng maneng tu curitanna. Ketu kasi lo boleh terri di pada tahu boleh terri ka maju terri. Biasana tu macawa, maga-maga. Ih, kai dapat terri. Nasetedding asakku di, kai. Untuk malai. Kai to malai nasa. Di nakko atu. Makkeda kita ding asakku. Pura ka lolonga werre di magi nengka lennya asakku ka. Oh, makkuero. Jadi nasa, tulunga pekko carana, aku lo papodangi matu Pak Lurah. Kedua susu di lurah ki podang. Lo pada Pak Lurah, makke Pak Lurah. Makkutero seng usas pole ya, si di sakalai goreng. Jadi, lo kina sepolai Pak Camat, lo sika podangi Pak Camat. Makkeda Pak Camat, wah, dipetustas ka magi nasa. Makkutero seng pole. Ka jadi pekko ni pole kasi bali bola ko janda. Makkeda podanni jandata ke sabbara-sabbara ko jolo. Senang lisu nakani kasi do boleh arwing. Ko yaga na kareba dia laku sabbara ki kena sepacama. Makkeda mani aga sabbara ko digayanre. Engka maneng naseng tongka galunna lolongi. Nauzubillah min zalik. Saya minta maaf. Jaji maderri tongeng to atu de' nirissa makkeda, iya garo biasa tu naligaga galunna nalolongeng. Nah, jadi metta melli werre tu lolongeng mopi. Iya ko engka maka-maka idi naloloki palette ni lukkoro kasi to de' namampu kare iko masa apa pangkamu galukku ya. Alhamdulillah. Betulan orang kasaku, cocok ladda itu. Ditto nentarini, tapura toni bicara ke, nggak suruhku. Mutambai liwasanna tu, Pak. De' mena kata wana kasi. Bonasi bicara makalengeng, tidak boleh, Pak. Ya, oleh karena itu, sining tomatoa malebbi engka hadere, jadi doakan, sedekahkan, bacakan Quran minimal Suratul Fatihah, fa insya Allah kalau ada rezeki ke berangkat umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Paling hebat lagi kalau ada yang sampai membadal hajikan, artinya menghajikan orang tuanya, ya, walaupun harus berangkat yang kedua kalinya, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Kadenre micawa-cawa, magi-magi cawa-cawa barakka. Intinya, sempajatta, Bu, Pak, lisuki parisi sempajatta di. Semakin banyak sholat, saya yakinkan malam ini, semakin banyak sholat, semakin banyak sujud, semakin banyak sujud, semakin banyak bersyukur, semakin banyak bersyukur, insya Allah dipastikan semakin banyak nikmat Allah. Demikian saya akhiri, mari kita berdoa. Mudah-mudahan Bapak almarhum Samsul diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan di alam barzah, keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ببركة الفاتحة. إياك نعبد. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.